İşte size yepyeni bir yıldız. Hakiki halk çocuğu. Hayat hikayesini anlatır mısınız lütfen? Anlatsana sen kendini, bizi ne konuşturuyorsun? Efendim ben, belediyenin 2548 yaka numaralı temizlik işçilerinden Abdi Şakrak. Hasan ile Seher'den doğma. Anam babamın ikinci karısı zannederim. Yozgat'ın Şefaatli ilçesinden. 1948 doğumluyum. Okumam yazmam ilkokulun 3'üne kadar olup, sicilim son derece temizdir. Nişanlımı kaçırma vukuatını saymazsak tabi. Askerlikten sonra belediyenin asli kadrosunda tam tamına 9 yıllık hizmetim vardır.